Wow. Hello everyone. Kardom lapen welcome back to my another vlogs. So pini a-vlogs ke jo non gari arlo pensi start pon lapen pini ke hedi nanglitum aphan isi ahormu neli kevan do, mane neliphan le he, actually Serkungri atum aphan. So laso apot unboxing kekori hedi, ahormu non parcel ingthum namdetlo, ekdom ahormu thepik tho, ahormu na hala parcel boy atum nangkipu hedi. Lasi non abang ke laso ahormu si ingthum nangpo, nanglitum ta nangdun-ik noi. Chalo. Mami, abang. Ling boy kita. Lahelo ya parcel ke this uli Amazon along pensi en mati di. So non ke hem le pon nang di. Apa men thu ke? Memang dah. Dah. Ada serso ta hedi la ahormu nangchingthum dun di serso. Are you happy? Happy. Jui ahormu ma? Ha? Jui ahormu ma? Kopi ahormu ne do ne ta chinine. Ban lang de. Jui ahormu ma? I don't know. Let's see ke jui ahormu. Di dak do di. La ke jui. Mo hem le open mang de. Mo hem le open mang, okay? Hello everyone. Non abang ke finally hem nangle jo. Amo la ingthum dam-et pen ma hedi. Bojar along hithi along asapso kam do ya hedi. Amatsi hithi along nangurlo, si hini ahormu nangnam-et jere si kevanglo. Pen heavy o jo ahormu ta hedi. Amatsi non abang ke la kopilo ke si thala ho nanglitum la-an kethe Amazon along pen ka-order hedi jo. Heavy pik. So non abang accept so tangan ni nomor ho. Non abang ke scissor pen la. Ay, video so. Scissor pen hedi ke si pen ingtip pon nang. Arlo kopi ahormu ne kedo hedi, neli ta chinine, muthe theklonglok amat order det hedi, ne ta kenangsot real hedi ahormu abang. Anke. Open po. Open po. Dak, cameraman aku do bar tu. Mami nang langkot longte ne open po de. Wow. Hai. Ingpuna abang yang teman. Wah, hai ko dor open. Lasi kopi to doni hedi. Ahormu do hai ta do kopi lo ne. Ako arlo ta box do thule. Wow. Heavy pik. Ladak so thak nai le dun ke. Ladak a paper po hedi ladak ke ho. No, te angkur ke te. Atu na. Hello ho. Do ta arlo box sa ko kelang thume ho. Abang side ko na. Ama arlo, arlo, arlo. Duri lo ti. Lake dirty lo, smelling ko. No, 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 ako hek na no. Square, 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 zero. Bo apart ke, oh, hedi jo. Wow. Pilo chini ma? Lake photo frame. Mane Serkungri atum aphoto do-o le hedi. Ne aphrang pen ta bonai piji, bonai piji lo, por chilong le, amatsi bonai pi thedetlo. Non abang ke photo daksi kobon kopi an le. Koda. Teka lo nangkele ke ho. Ai, slowly. Slowly, slowly le bejo. Sorry. Pasta. Sota. Wah, Serkungri atum aphoto do, pik pading ke. Dostam. Pita de. Aso chichi de. Ini nih kalau gitu. Ini buah ya, ini belek-belek asai pen no, kela ba mede biti. Ana hai, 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 hai. Lapen ladak hedi, gujam ta nangledun jo la, hadak mobile along to boni aphan hedi lake gujam le jo. Kopi alang ne, alang ta do jo. Paklang nang, photo. Alang ta do jo. Non abang ke do-an photo frame ta pini elo jo, keta lo. 12ta bak do bon. 12ta ni 15ta ni do ni hisap pame milang yo lahai ke. Pen kehek ni style abang do. Dak yo. Ta plastic hek nangpo, anke laso gujal to hedi lapu ek nangpo. Tidak si. Mo mantu ma photo kalogai hedi la. Nangthan nangpaklang ponpo. Non ako ke opening lo jo, unboxing lo, lahelo. Safety lo ke bang hedi. Lake dak nangpidun alo lo, kosonsi kelogai nangji ma pu hedi. Laso alo lo la abang ke. Ladak safety aphan hedi, nang chinghang dak athek mati di lahai amatsi jo lo thermocol si ba ekdom nangbidun thuplo. To neli la-an meji pu ke mathathe di, just order lang lang nang lang prial hedi, order ke order lo hormu. Ama pen hedi ne kaprek kaprek a-color jo ka-order ta hedi. Dak ke lake kelok, lake lir, lake cream color. Lasonsi belek belek a-color jo. Labang ke kik ta kali, kelok ta kali. Kaprek kaprek color lo hedi. Aki-ik det ta do, ne abang ke la-an lo ke-order, kaprek kaprek a-color do nangpial hedi. Lasi mo koson ma kalogai pon ke mo an next along bang si thekpo lo ipo, pini abang nang sing ton ikpo de. Ke, dak plastic do yo. Kon phone ke? Kon phone ke? Ke plastic yo, la plastic si hek nangpo. La plastic hai. Nama glass broken de de. Hego to. Thek ma thekthe? Thek. Nata hek nangji ma? Ha? Nata hek. Hala ke hek nangne lo. Oh, la hego, hego la, hego. Oh, good. Kolang ke give me. Nephan pitha, ne lang la. Amatsi glass de, ne glass kali bon pulo di. Ke glass pinai yo. Dak nang photo binang ho de. Dak he. Nang photo binang de. Thechet, thechet, bichet, bichet, jo hormu hedi tinta. Lason lok tinta, lason lok sarita bon, keso pasta bon. Okay. Sarita. Lason abang si do. Akik si me ma, lason si me lo. Oh. Eta, eta, eta la dui. Sama. Tini, sari, pas, soi, sat, at, no, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ta. So, 15 ta nangkele hedi. Lapen ador abang ke 1200, kali 1300 lo he, 1 toka bole nangkekom. Non abang ke, don ta thap ena, mo mantu ma photo kalogai hedi la nangthan nangche-share pon ikpo. Non abang ke video dak si ington ikpo. Nangtum jongsi nangli dok long te like pinang, comment pinang, channel along si kimi nangpon subscribe kori nang. Lapen laso pon nangtum ta nangli dok long hedi order iktha, neli Amazon along pensi ka-order. Lapen akethe ke ta lo yo, ekta, duita, tinta. Akethe tinta, baki ane aso side yo. Tini, sari, pas. Odi aso de tai, tai mai. Tinta, sarita, pasta. Soita. Atta. Atta. Pen dak pen agujal nangdun do yo, koson ne kalogai ne ta chinine lang ho. Dak paklang lo yo, paklang ke hedi. Mo dak pen lang, lang, lang pu yo. Step by step. Na alang bai pi aphan ne, dak si pabon chon jo ingki sonsi. Pi aphan ne chini dak pohi dana po. Ya ke lason lo yo. 15 ta nangkele. Lata mo kam aphan. Pada pi na. Lata bitun kong na. Lapen heno dai bon hedi hormu ke mesen jo non ko ke. A photo logai kelang hedi. To te dak si ington ipo. Bye.